Nyob zoo cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws, kuv yog nyab Xeeb Kav xeem Muas los yog Phuab xeem Yaj. Hnub no kuv yuav rov qab los qhia ib khub lej rau nej siv vim tias lub xyoo tshiab lawm kuv tsis xav qhia cov lus, cov lej phem na yom. Kuv yuav muab cov lej zoo zoo coj los qhia rau nej lub sij hawm xyoo tshiab los yog tias xyoo tshiab tshiab li tam sim no, vim tias hnub no nws yog vas thib 16 lub 1 hlis 2020 ne yom. Ces nws tseem yog lub hli tshiab tshiab rau peb xwb, kuv tsis tau xav qhia cov lej phem na yom, tsis tau xav qhia cov lej phem. Yog li ntawd kuv yuav muab cov lej phem tso tom qab, es kuv yuav qhia cov lej zoo tag tso na yom, qhia cov lej zoo tag rau nej, es kom tag lub xyoo tshiab tshiab no tso kuv mam li los qhia cov lej phem rau nej zam tom qab na yom. Khub lej hnub no kuv yuav qhia rau nej xws li yog tus lej 69 los yog 96 yom. Tus lej no koj siv ua koj tus npawm xov tooj mus siv rau kev ua lag ua luam, siv mus rau kev ua lag ua luam, yuav ua rau koj tau nyiaj zoo heev li vim hais tias tus lej rau yog lej nyiaj, lej xab nem, lawv hu ua lej mis xav na yom, mis xav los yog tias lej xav na yom, thiab ua rau koj nyib nyab cam xais a loos dis. Tsis tag li ntawd tseem ua rau koj muaj xab nem thiab, koj tseem nyiam teej tus zoo nkauj, koj tseem nyiam ua zoo nraug thiab na yom. Ces yog tias koj ua lag luam koj siv tus lej ntawm no pab koj kev ua lag ua luam yuav rau koj tau nyiaj zoo heev li raws li koj siab xav siab ntshaw na yom. Ho tus lej cuaj nws yog ib tug lej ua rau koj siab zoo siab txias muaj mej tas los yog tias ua rau koj yog ib tug neeg hais lus zoo zoo, coj zoo zoo, hais lus saib tom ntej tom qab, saib qhov phem qhov zoo mam li hais, hais lawm ces yog qhov zoo zoo xwb. Tsis tag li ntawd tus lej cuaj ntawm no nws theej xeej xav xis na yom, nws theej xeej xav xis. Yog li ntawd ob tug lej no los nyob ua ke yog koj ua lag luam ntseeg tau 100% tias koj yuav tsis poob peev nej no na yom. Vim tias tus lej no nws yog ib tug lej deeg duj tau nyiaj los rau koj yam yooj yim tshaj plaws, yuav ua rau koj hais lus qab zib lus mos lus muag, ua rau koj muaj mej tas, ua rau koj tau nyiaj los yam hais tias koj tsis nco qab xav txog li na yom. Ua cas luag tej ua lag luam ib yam koj, tab sis luag tej tsis muaj tus lej zoo li koj, tab sis koj tsis txawj hais lus tab sis koj lub hab no los yog tias koj siv tus npawb xov tooj no xwb nws yuav ua rau koj txawv lwm tus na yom, ua rau koj txawv lwm tus koj kev lag kev luam los yog tias lub qhab yuav tuaj ntawm koj zoo dua li tom tej thiab no na yom. Ces yog koj ua lag luam koj xam maj siv tau tus lej ntawm no ua lag luam, vim tias lej cuaj nws theej tau xeej xav xis ces ua rau koj tsis muaj mob tsis muaj nkeeg los yog tias ua rau koj tej kev lag kev luam ntawd nws tsis poob peev rau koj thiab. Ua rau koj dab vaj dab tsev pov hwm koj zoo zoo ces koj mus qhov twg los koj yeej poj phais thiab na yom. Thiab tseem zoo ntau ntau yam tshaj qhov ntawd thiab na yom, zoo ntau yam tshaj qhov no thiab, tab sis qhov no yog ib qho me me uas kuv muab coj los qhia rau nej xwb. Yog leej twg xav paub hais tias zoo npaum li cas, yuav tsum tau siv tso na yom, siv tso koj thiaj paub tias nws yuav pab tau koj npaum li cas rau koj tus kheej na yom. Koj yuav tsum tau siv tus lej ntawm no tso koj mam li ntseeg hais tias nws pab tau koj tiag tiag rau koj lub neej, rau koj kev ua lag ua luam tiag tiag na yom. Vim tias peb kev siv lej xov tooj no nws yeej muaj pha las deeg duj tau yam zoo zoo ntawd los rau koj tiag tiag. Saib seb koj lub zog los yog tias seb koj tus kheej puas mus ua xwb. Yog koj tus kheej thiab koj lub zog muaj zog los yog tias koj mus ua, loo mws ua na yom, loo mws ua lawm ces ntseeg hais tias koj yeej tau, ntseeg tias koj yeej tau yam koj ntshaw ntawd los yam 100% thiab na yom. Yog tias koj xav hais tias koj yuav mus ua ib yam dab tsi, txhob rawm maj siab kub kub ne yom. Koj yuav tsum tau xwm xam lawv tej chaw ntawd los yeej yog ib qho chaw zoo rau koj, ho koj ho xwm xam koj tus kheej los mus rau qhov hais tias koj yuav tsum tau nrhiav ib tug npawb xov tooj zoo zoo rau koj siv ua ntej koj yuav mus ua lag luam los yog tias koj yuav mus nqis peev ua koj ib txoj lag luam dab tsi los xij, los yog tias ib txoj hauj lwm dab tsi los xij, ua ntej koj yuav mus ua koj yuav tsum nrhiav npawb xov tooj zoo zoo siv, siv kom nws pab tau koj los yog tias kom nws deeg duj yam ntawd los rau koj tso, koj mam li mus nqis tes ua los yog tias mam mus nqis koj lub dag lub zog mus ua koj thiaj li tsis poob peev los yog tias koj thiaj tsis khuv xim koj lub dag lub zog uas koj mus khwv khwv na yom. Qhov no yog ib qho kev kawm los yog tias ib qho kev paub uas kuv muab coj los qhia rau nej, yog leej twg ho muaj txoj kev ntseeg los khaws coj mus ntseeg, ho leej twg ho tsis ntseeg no los qhov kev siv lej xov tooj ntawm no nws tsuas yog hais tias nyob rau ntawm koj txoj kev ntseeg xwb. Yog koj lub siab koj ntseeg tau hais tias nws yuav pab tau koj, ces nws yuav pab tau koj tiag tiag na yom. Ho yog koj lub siab koj ho tias tsis ntseeg, tsis muaj laij, tsis zoo no los koj kuj kav liam xwb na yom. Koj kuj nyob koj pom koj tib thuaj pais ib yam li yav tag los koj kheev nyob xwb, koj kheev siv xwb na yom. Nws zoo li ntawd, nws yog ความเชื่อส่วนบุคคล na yom. Yog koj เชื่อ ces nws pab tau koj, yog koj tsis เชื่อ ces nws kuj pab tsis tau koj thiab no na yom. Nws mus li ntawd, peb kev siv lej xov tooj nws yog li ntawd. Tab sis tam sim no nej puas ntseeg hais tias lub ntuj tam sim no nws khiav ceev heev li, dab tsi los nws yog technology, nws yog yam ทันสมัย lawm xwb na yom. Yog li ntawd, peb yuav ua dab tsi, peb yuav mus xyuas neej xyuas tsav, peb yuav mus ua ib txoj lag luam dab tsi los xij, tab sis ua ntej peb yuav khwb peb txoj phem hais tias peb yuav mus txoj hauj lwm no los yog peb yuav mus xyuas neej xyuas tsav rau qhov no, peb twb yuav hu xov tooj mus teem hais tias nej puas nyob tsev os, yog nyob tsev no ces yuav tuaj saib nej os no na yom. Yog li ntawd peb tus xov tooj nws yuav tsum mus ua ntej lawm, peb mam li lawv qab. Ho peb txoj kev lag luam los xij, peb yuav tsum hu xov tooj mus ua ntej lawm na yom, hu xov tooj mus teem ua ntej lawm, peb mam li mus lawv qab xwb. Ces yog li ntawd peb tus npawb xov tooj nws twb mus dừng nruj tau nyiaj nyob tod tos koj lawm, tsuas yog koj tus kheej, koj lub zog, lub dag lub zog, npaj koj lub dag lub zog kom khov kho, los yog tias npaj koj lub tswv yim kom txaus txaus mus phwj hais tias koj yuav tau ntau npaum li cas xwb na yom. Ces yog li ntawd npawb xov tooj yeej pab tau koj lub neej, pab tau koj tus kheej, pab tau koj kev ua hauj lwm kev lag kev luam. Yog leej twg twb ho tsoo tsoo los ib xyoos es tsis mus tsis los los yog tias twb tsoo tsoo los lawm, lub zog lub hws ntws nto los zoo nkaus yeej tsis pom yam yus xav tau los yog tias yeej tsis pom nyiaj li los yog tias yeej tsis pom yus muaj kev kaj siab li, xws li ib txhia muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv ntau tsav ntau yam, tsis hais kev muaj mob muaj nkeeg los xij, kev khwv tsis tau nyiaj los xij, kev ua hauj lwm tsis nce qib los xij, muaj neeg ntau tsav ntau yam hu tuaj nrog kuv tham na yom. Theeb thib kuv twb yog ib tug kuv muaj kev xav ntau tshaj plaws lawm tab sis tseem muaj ib co muaj kev xav ntau tshaj kuv thiab na yom. Tseem hu tuaj nrog kuv tham tias niam laus, yuav ua li cas thiaj li kaj siab os no na yom. Ua yam kuv thiaj tseem hais rau lawv hais tias yog koj ntseeg ces siv npawb xov tooj pab koj tus kheej xwb, txawm ib hnub koj quaj los ib hnub koj yuav luag na yom. 10 hnub koj luag ntxhi, muaj ib hnub koj quaj xwb los nws yeej zoo heev rau koj, tsis ua rau koj yuav quaj dhi tas hnub tas hmo na yom. Nws zoo li ntawd rau koj, koj siv npawb xov tooj zoo zoo yuav ua rau koj muaj pha las dừng nruj los yog tias muaj pha las puag hauv qhaab nais tuaj, nyob puag hauv nruab tid tuaj na yom. Nws muaj nws ib qho pha las nyob puag hauv nruab tid tuaj ua rau koj khim npuaj, koj tsis zoo li tej tug neeg nws loob lawm ces nws yuav cia li qaug txaj mus li na yom. Koj tsis ua ib tug neeg zoo li ntawd. Tab sis mas tam sim no lub ntiaj teb tam sim no nws khiav ceev heev li, peb cov txiv los yeej tib co liam liam lawm xwb thiab na yom. Peb cov txiv los yeej tib co tsis zoo lawm xwb thiab. Ces yog qhov peb muaj teeb meem, peb cov niam tsev muaj teeb meem na ces xuab lais yeej los ntawm peb tus txiv ntau dua xwb na yom. Ces qhov no yog ib qho teeb meem ua rau peb muaj kev nyuaj siab, muaj kev tsis kaj siab rau peb lub neej. Tab sis kuv qhia rau nej hais tias yog nej siv npawb xov tooj lawm, npawb xov tooj nws yuav ua ib lub zog txhawb nej lub zog kom nej tsis txhob tag txoj kev cia siab los yog tias npawb xov tooj nws yuav muaj ib qho pha las rub koj kom koj tsis txhob txo koj txoj sia los yog kom koj tsis txhob tuag tau rau txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv ntawm no na yom. Koj txhob txo koj txoj sia vim koj txoj kev nyuaj siab ntawd no na yom. Vim tias cov pha las xov tooj no nws yuav ua rau koj khim npuaj nkaus xwb, tsis ua rau koj khim loob li, thiab yuav ua rau koj xav tej yam zoo zoo xwb, tsis muaj ib yam phem rau koj xav li thiab na yom. Txawm koj xav mus 10 zaug txoj kev phem los nws muaj ib qho rau koj xav qhov zoo tuaj, ces qhov zoo ntawd nws yuav rub tau koj kom koj los ua tus neeg siab zoo, kom koj nyim nyam ciam xais a loom di ib yam li kuv no thiab na yom. Es kuv xav kom nej khib npuaj ib yam li kuv, kuv xav kom nej xav zoo, kom nej muaj zog sawv los toj xub nej lub neej nej txoj sia lawm yav pem suab. Es kuv thiaj li coj los qhia rau nej leej twg muaj txoj kev ntseeg coj mus siv pab nej tus kheej. Bye bye.